Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahil musamma bin nur al-zahiri fi kulli shay'in shiddatul zuhur al-muzhiri li kulli mastur. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul malikul ghafur. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mansur. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyil mashhur sayyidina wa maulana Muhammadin abdish syakur wa ala alihi wa sahbihi adadal ayyami wasyuhur, amma ba'd. Alhamdulillah, puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang kembali memberikan kita nikmat, anugerah, taufik, hidayah dan inayah sehingga kita bisa kembali dapat berkumpul di majelis yang mulia ini, di tempat yang penuh barakah ini. Kita berharap mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ridha kepada kita sehingga Allah ampuni seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, nenek datuk kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, seluruh keluarga kita dan seluruh kaum muslimin dan muslimat diampuni zahir batin seumur hidup. Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan kehormatan junjungan kita baginda Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, kerabat dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Jamaah Majelis Zikir wa Ta'lim Musalla Al-Ummi yang kita sama-sama diampuni dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kembali menyambung daripada pelajaran kita daripada kelebihan la ilaha illallah. Sudah kita bahas beberapa kelebihan la ilaha illallah dulu sampai bagian yang ketujuh. Di antaranya kelebihan la ilaha illallah ialah aman di dalam kubur. Setelah itu lama kita pembahasan tentang fase-fase setelah kehidupan di dunia ini. Yang pertama semalam sakratul maut, yang kedua fitnah kubur, yang ketiga lama di dalam kubur, yang keempat bangkit dari kubur, yang kelima mahsyar, yang keenam hisab, yang ketujuh mizan timbangan amal, yang kedelapan jembatan Shiratal Mustaqim, yang kesembilan surga. Sudah kita bahas. Nah, pada siang hari ini kita akan menyambung pembahasan kelebihan la ilaha illallah masuk ke bagian yang ke-8, halaman 10. Kelebihan la ilaha illallah yang ke-8 ialah pembersih hati atau penerang hati, sehingga memancar-mancar dari hati segala asrar. Asrar itu artinya buah daripada zikir la ilaha illallah itu, seperti segala ilmu-ilmu dan sifat-sifat yang mahmudah. Sifat-sifat mahmudah itu artinya sifat-sifat yang terpuji. Karena sifat-sifat yang terpuji ini timbul berkat bersihnya hati dan terangnya hati. Cuman nila untuk kita mendapatkan ini, di ketika kita berzikir mendapatkan bersihnya hati, terangnya hati, sehingga memancar dari hati kita itu buah daripada zikir itu, asrar ngarannya.
mendapatkan pahaman-pahaman, diberi Allah Ta'ala ilmu dan kebersihan hati sehingga kita memiliki sifat-sifat yang terpuji. Nah ini untuk mendapatkan ini kita harus melaksanakan adab-adab zikir. Adab-adab zikir. Nah buka halaman 6. Kita bahas tentang adab-adab zikir. Nah ini sebagian adab-adab zikir. Nah adab yang pertama niat ibadah. Nah jadi kita niat berzikir di sini ialah yang pertama niat kita niat ibadah dan mengharapkan limpahan rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita hadir ke sini, kita zikiran, kita belajaran di sini. Apa niatan? Ialah kita hendak mendapatkan ridhonya Allah Ta'ala, hendak mendapatkan limpahan rahmat dan ampunan Allah Ta'ala. Ada di dalam Al-Quran, di dalam surah Ar-Rahman, hal jazaul ihsan illal ihsan. Ujar Allah Ta'ala, tidaklah dibalas kebaikan illal ihsan, kecuali dibalas dengan kebaikan juga. Jadi kebaikan itu dibalas dengan kebaikan. Nah ada di dalam kitab Tauhid Ad-Dasuki ada tafsir tentang hal jazaul ihsan illal ihsan ini. Nah adapun ihsan yang pertama tidaklah dibalas ihsan. Nah maksud ihsan di sini ialah al ihsanu fid dunya la ilaha illallah. Ihsan yang pertama, ihsan ketika di dunia, perbuatan baik ketika di dunia ialah mengata la ilaha illallah. Nah adapun ihsan yang kedua, illal ihsan jar Tuhan, kecuali dibalas kebaikan juga. Nah kebaikan yang di negeri akhirat maksudnya adalah dukhulul jannah, masuk ke dalam surga. Artinya apa? Tidak ada balasan bagi orang yang mengata la ilaha illallah kecuali orang itu pantas masuk surga. Mudah-mudahan kita beratan ahli surga. Amin ya rabbal alamin. Nah ini adalah masa-masa kita. Saat ini adalah masa giliran kita hidup. Saat ini adalah masa giliran kita hidup. Nah nanti ada masanya kita nang kaya arwah abah kita. Ada masanya kita kaya arwah mama, kaya arwah kai, kaya arwah nini. Artinya apa? Kita akan meninggal dunia, kita pacang kada tinggal di dunia ini lagi. Cuman kita berkeyakinan seyakin-yakinnya di dalam hati bahwasanya ada nanti kehidupan setelah di dunia ini, yaitu kehidupan akhirat. Kehidupan akhirat. Apa akhirat inilah nang kehidupan yang kekal abadi selama-lamanya. Beda dengan dunia. Dunia ini ada awal, ada akhir. Lamunnya akhirat ada awal, kada akhir. Mudahan dosa-dosa kita diampuni Allah Ta'ala. Mudahan kita dapat rahmat yang banyak. Nah jadi tujuan yang pertama kita berzikir ini adalah hendak dapat ridho Tuhan, dapat rahmat dan ampunan Tuhan. Cuman nilah kita mengharapkan rahmat dan ampunan Tuhan ini kada kawa lamunnya kita kada beramal badahulu. Kada mau kita beramal kada timbul mengharap rahmat ampunan Tuhan lah. Kada mau, itu ngarannya angan-angan. Contoh aja nih lah nang kaya pian nah di dalam musola ini. Mana dahulunya masuk lawan keluar. Dahulu masuk ya kalau anyar keluar. Sama juga umpama pian berdiri di atap langgar sini nah. Berdirian di atap langgar sini mah apakah membaikin apakah umpamanya. Nah itu mana dahulunya naik lawan turun. Dahulu naik, mau pang dahulu turun. Lemunya dahulu turun jurang pabila naiknya. Ya kalau tentu dahulu naik dulu. Nah rahmat dan ampunan Allah Ta'ala itu andaknya di langit. Andaknya di langit.
Kita kada kawa maharap rahmat Allah Ta'ala turun, ampunan Allah Ta'ala turun, lamunnya kita kada menaikakan dahulu. Apa yang kita naikakan? Iya amal ibadah kita, zikiran kita, belajaran kita pada hari ini kita naikakan ke langit, maka rahmat dan limpahan ampunan Allah Ta'ala turun kepada kita. Jadi amal dahulu anyar berharap. Lamunnya maharap kerada amal itu angan-angan ngarannya. Sama kayak orang mudahan aku ajar oleh banih ya. Jurang anu pian mengatam manulah bahumalah kada bang jar. Ya kah? Bisa aja pang oleh banih dijulungi orang zakat. Ya kalau itu orang menjulungi kada dari usaha saurang. Maharap banih bahuma kada itu ngarannya angan-angan. Ya kah? Ulih zakat itu orang ngarannya menjulungi. Nah itu yang pertama. Kemudian yang kedua, suci badan seperti berwudu ya. Jadi adab yang kedua, badan kita ini suci, yaitu seperti berwudu. Kenapa yuk jadi kita ini disuruh berwudu? Karena inilah pandangan malaikat. Kan malaikat menghurung ke kita nih saat ini, banyak malaikat kita benar kada melihat. Pandangan malaikat dan pandangan wali-wali yang diberi Allah Ta'ala kasyaf, mereka itu melihat lawan orang yang berhadas. Mereka itu melihat lawan orang yang kada baudu, sekalipun pakaian orang itu bersih, palihat mereka itu kotor. Palihat mereka kotor. Mungkin palihat mereka itu awak kita tuh auranya tuh hirang gitu nah. Hirang. Jadi makanya kita disuruh untuk berwudu. Bahkan kita disuruh untuk dawamul wudu, mengakali wudu. Mengakali wudu itu artinya batal bawa berwudu, batal pulang bawa pulang berwudu, itu mengakali wudu ngarannya. Mudah-mudahan istiqomah ya kah dawamul wudu. Dan suci pakaian. Pakaian tuh bersih, suci, dan pakaian yang paling afdol untuk kita beramal beribadah ini adalah pakaian putih. Pakaian putih. Nah, itu pakaian yang paling afdol adalah putih. Nah, adapun pakaian yang asyraf, yang paling mulia, ini adalah hijau. Dan hijau ini adalah pakaian orang-orang nanti di dalam surga. Makanya Allah Ta'ala sudah menyebutkan di dalam Al-Quran, aliyahum thiyabu sundusin khudru wa istabraq. Pakaian-pakaian orang nanti di dalam surga, pakaian mereka itu terbuat dari sutra nang warnanya khudrun, hijau. Cuman nilai ketika di dunia ini kita beribadah nang bagus adalah putih. Makanya nilai di pesantren Guru Bahid Barabai itu majelis sidin itu pakaian putih sabarataan, harus putih bang. Dan nilai di pondok pesantren sidin itu pun bangunannya dua buting warna aja, putih lawan hijau. Karena itulah warna yang sangat diketujui oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuman nilai lamunnya Jumatan itu paling bagus adalah putih. Hendak bandar nang kaini nah hari Jumat tuh lakian barataan putih seragam sabarataan, itu nang paling afdol. Jadi pian nila menyiapkan kesan Jumatan laki pian, anak laki-laki pian itu siapakan baju kesaninya putih. Putih itu nang paling afdol. Bahkan nila habaib ditarim. Itu ada habib, jangankan gamis sidin, jangankan kupiah sidin, surban sidin, sampai ke sandal-sandal sidin putih. Bahkan ada habaib nang tongkat sidin pun warnanya putih. Putih. Ini Jumat itu disuruh putih. Ya kita rajin warna-warni ya kan, macam-macam warnanya. Bahkan nila mun kawa sampai ke mobil-mobil gin putih. Dan lagi harum ya. Dan lagi harum. Jadi kita disuruh harum. Kenapa yuk jadi harum yuk? Karena malaikat itu ketujuh lawan yang harum-harum. Malaikat itu mahurung pian. Makanya pian nila hendak zikiran ke sini muntung harum, bukan berarti pian minum minyak harum, ada.
Ya kah basikat gigi dahulu, basikat gigi dahulu. Nah cuman nila harumnya lelakian beda dengan harumnya bebinian. Lemunya harumnya lelakian itu bagus, harumnya menampur bau harum. Cuman bebinian ini harumnya itu terbatas, sekadar menutupi bau awaknya aja, sekira jangan bau. Ya kah? Jangan sampai kawan dihiga petukup hidung itu, nah jangan. Ya kah? Jangan sampai menampur, apalagi lamunya sampai tercium laki-laki yang bukan mahram, nah itu bisa dihukumi hukum zina jadinya. Nah, inya inilah kenapa jadi suruh harum, menyakan malaikat ketujuh mahurung. Sama juga kayak kita mandak kambang tadi kubur. Kan sebalik rajin ada mandak napa nang kayak pelapah nyiur rajin. Pelapah nyiur kan adanya ditanam di kubur situ nah. Lawan mana bandingnya lawan kita mandak kambang nang harum, nang kayak orang berjual kambang rajin. Itu lemunya afdolan lebih bagus nang kambang nang harum. Cuman bagus saya juga kayak pelapah nyiur tadi. Inya nila selama pelapah nyiur itu sigar kada karing inya, maka selama itu juga inya bertasbih memintakan ampun lawan orang nang di dalam kubur. Ya kah? Cuman nila lemunya kita kambang nang harum itu ada lebihnya. Satu, si kambang tadi inya bertasbih, inya memintakan ampun lawan orang nang di dalam kubur. Yang kedua, karena kambangnya tadi harum, maka malaikat pun datangan menghurung lawan bau harum kambang tadi. Nah, malaikat itu gawiannya apa nah? Gawian malaikat itu inya bertasbih, inya beribadah. Sehingga dengan berkat dihurung malaikat tadi, si mayit ini dapat dua kelebihan. Satu, dapat tasbihnya si kambang. Dua, dapat tasbihnya malaikat. Makanya bagus nilah lamunnya bebagusan antara kubur itu dikubahi lawan kada, itu bagus nang langsung ke langit. Apalagi kena hujan itu rahmat. Dan bagus lagi kubur itu ditanami nang harum nang kayak kambang melati di situ nah, baik di atas kuburnya atau di higa kubur sidin. Nah karena selama kambang itu inya sigar, apalagi kambangnya itu harum, maka terus-terusan malaikat memintakan ampun ke seorang nang di dalam kubur itu. Nang bagus lagi pulang nang maandaki kambang nih pulang bebacaan juga pulang. Iya kah? Barangai Fatihah 4 kah? Ini ada juga pian sebalik inilah diandaknya disetelnya di HP surah Yasin, diandaknya ke kubur mama nama jar minta maaf aja ulun kada bisa mengaji HP barang jar. Iya kah? HP barang jar. Nah, inya inilah ujar Imam Syafi'i, man zada rihuhu zada aqluhu. Siapa yang harum baunya niscaya bertambah akalnya. Bertambah akalnya. Nah, kemudian adab yang ketiga ialah menghadap kiblat. Nah, jadi ba'amaliyah itu bagusnya menghadap kiblat dan kosongkan hati daripada perkara-perkara dunia. Dan disuruh juga pulang menundukkan kepala. Kenapa jadi kita disuruh menundukkan kepala nang gitu nah? Karena kita kan sedang di hadapan Allah Ta'ala tah. Saat itu kan kita sedang berada di hadapan Allah Ta'ala. Kayak apa nang kayak orang nang tunduk supan dah, nang kayak babinian bujang anyar kawin malam pertama di hadapan lakinya pinasupan inya najar tunduk-tunduk inya najar karena nang celeng-celeng dah. Celeng-celeng itu sudah lawas kawin kira-kira. Nah tunduk inya nang gitu nah, tunduk supan. Tunduk supan. Kedua nih mengangkat kepala itu. Kenapa gerang? Merasa seorang ini banyak dosa di hadapan Allah Ta'ala. Nang kayak kananakan tata diri, kada menghafal tasrifan. Kuh umpamanya di hadapan guru, kada menghafal tasrifan disuruh guru, lalu didiriakan guru. Apang betadiri itu berarti salah kada? Salah. Mahapal itu dianggapnya remeh, belajar itu dianggapnya remeh, padahal kasan memintarakan inya juga. Lalu didiriakan guru, kayak apa muha orang nang tadiri itu nah kayak apa? Lamunya kujihing ada bakal berarti. Ya kah pastinya nah. Tertunduk supan ya kah tertunduk supan nang kayak Uwais Al-Qarani.
nang kaya almarhum guru Zainal Ilmi dalam pagar nang bukubah di Kalampayan tah biasa tuntung kita ziarah ke makam Datuk Kalampayan pindah pulang ke kubah sebutingnya almarhum guru Zainal Ilmi itu jar sampai tatunduk sinin itu nah dagu ini tersampuk lawan dadang ini nah nang gitu nya kita bisa juga nang kini maamalakan di pengajian titikan liur guring ya kan guring kadawani mengangkat kepala tuh kadawani nang kaya Nabi Adam di ketika beliau memakan buah khuldi kan salah tah diturunkan sidin ke bumi itu puluhan tahun Nabi Adam itu kadawani sidin mengangkat kepala tuh kadawani napa sopan lawan Allah Ta'ala merasa seorang ini banyak beisi salah. Nah itu yang pertama nang kaya guru sukumpul bahari lemunya hadir di pengajian almarhum guru Saman Mulia sidin kitu pang kitu sidin duduk kada guring kada kini bang karena pulang guru Saman Mulia hadir ke majelisnya guru sukumpul nang kini kan urang bahari lah adabnya gitu. Nah kemudian yang keempat ialah membaca istighfar. Cuman inilah lemunya pian hendak menggawi di rumah itu silahkan aja cari waktunya, waktu nang kosong nang sunyi seperti tengah malam umpamanya atau terserah aja apabila nang pian nyaman. Lawan pulang usahakan lamunnya pian ada diisi kamar nang halus, kamar pahalwatan urang bahari ada diisi kamar pahalwatan mulah baastilah. Inya nilah lamunnya pian hendak mulah kamar pahalwatan itu gandalnya itu semut nang kaya sejadah. Kayak panang kaya sejadah. Lamunnya luas itu kamar arannya. Kamar apalagi pulang di dalam pahalwatan situ ada termos, ada kopi, teh, belinju, kacang itu jar malaikat ni warungnya malaikat. Nah kemudian pulang membaca istighfar. Lamunya kita minimal tadi di sini 3 kali istighfarnya. Cuman lamunya pian menggawi di rumah terserah hendak 70 kali kah, hendak 100 kali kah terserah. Dan istighfarnya itu barang aja hendak astaghfirullahalazim atau astaghfirullah innallaha ghafurur rahim atau selain daripada itu. Nah kemudian yang kelima, kemudian membaca sholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya bercahaya hati dan harum sehingga asror tahlil artinya buah daripada tahlil itu akan masuk ke dalam hati. Masuk ke dalam hati. Jadi jangan langsung masuk ke tahlil. Istighfar dahulu, anjar membaca sholawat. Kenapa jadi disuruh membaca sholawat? Karena sholawat ini menjadi meulah cahaya bagi hati kita. Sholawat ini adalah nur. Sholawat ini adalah harum. Kita nilah disuruh apa-apa aja hendak bacaan doa apapun itu kita disuruh sebelumnya bersolawat dahulu. Nang kayak kita hendak masuk masjid sebelum kita membaca Allahumma inni as'aluka min rahmatika Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad dahulu. Keluar pada masjid umpamanya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma inni as'aluka min fadlik. Atau kita hendak bercermin umpamanya sholawat dahulu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Kenapa jadi kita hendak berbacaan itu disuruh kita bersolawat dahulu? Karena inilah seberataan amal ibadah itu adalah berkatnya Nabi Muhammad. Ya kanya kada Nabi Muhammad napa nang kita baca? Ya kanya kada Nabi Muhammad napa nang kita baca? Termasuk nang kayak kita membaca zikir la ilaha illallah. Ya kanya kada Nabi Muhammad kita kada tahu di Tuhan. Ya kanya kada Nabi Muhammad kita kada beriman. Nabi Muhammad kalau nang la kalimatillah nang menegakkan meninggikan kalimat Allah la ilaha illallah sampai sidin berperang ke satu kemari demi menegakkan kalimat la ilaha illallah supaya orang selamat supaya orang beriman sabarataan Nabi Muhammad. Ya kanya kada Nabi Muhammad bahkan beriman kita. Ya kanya kada Nabi Muhammad napa nang kita baca. Termasuk nang kayak kita belajaran ini nah. Kita kawa belajaran nang kaya ini berkatnya Nabi Muhammad.
Ilmu itu kan datangnya daripada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kalau nang menyampaikan, sidin menyampaikan sampai ke kita. Jadi kita ini seberataan memotokopi ilmunya Nabi Muhammad juga. Seberataan ilmu datangnya daripada Nabi Muhammad. Jadi inilah sebagai tanda terima kasih kita lawan Nabi Muhammad. Jasa Nabi Muhammad itu ganal benar. Setiap kita melakukan apa aja, bahkan munkawah hari-hari kita muntung kita sholawat lawan Nabi Muhammad. Sebab seberataan adalah jasanya Nabi Muhammad. Jangan masalah ibadah, masalah nikmat dunia aja gina. Nang kaya makan itu kita berkat Nabi Muhammad. Makanya Imam Al-Ghazali beliau mengajarkan di dalam kitab Ihya Ulumuddin, di ketika kita hendak makan, suapan pertama membaca bismillah. Suapan yang kedua membaca bismillahirrahman. Suapan yang ketiga membaca bismillahirrahmanirrahim. Suapan yang keempat membaca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kenapa jadi kita makan disuruh membaca sholawat lawan Nabi Muhammad? Karena baras itu diciptakan langsung daripada nurnya Nabi Muhammad SAW bila wasitotin dengan tanpa adanya perantara. Beda dengan penciptaan yang lain. Lamunya penciptaan yang lainnya itu melalui perantara. Asalnya daripada nur Nabi Muhammad juga, cuman melewati adanya perantara. Beda dengan baras. Baras ini diciptakan Allah Ta'ala langsung daripada nurnya Nabi Muhammad bila wasitotin dengan tanpa adanya perantara. Makanya inilah kan nur Nabi Muhammad ini adalah asal daripada segala sesuatu. Di dalam Al-Quran wa walidin wa mawalad, Al-Imam Ja'far As-Shadiq mentafsirkan kalimat wa walidin wa mawalad. Walid itu kan artinya ayah, kuitan. Walad itu artinya anak. Nah, apa yang dimaksud dengan walid dengan wa mawalad di sini? Walid di sini maknanya adalah nurnya Nabi Muhammad. Nurnya Nabi Muhammad ini adalah kuitan. Nah, adapun anak ini adalah jami'ul makhluqat, sekalian makhluk nang di langit dan di bumi ini sehukum-hukum anak. Sebab adanya langit dan bumi ini berkatnya nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma laulaka lama khalaqtul aflaq. Ya kanya bukan karena engkau wahai kekasihku Nabi Muhammad, jar Tuhan kada aku ciptakan langit dan bumi. Berarti diciptakan langit dan bumi ini berkat siapa? Berkat Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad. Makanya inilah solawat itu lebih mahal daripada surga, lebih larang daripada surga. Nabi Adam. Wahai Nabi Adam, ikam hendak kawin kah lawan Hawa? Inggih ya Allah, maharnya dahulu maharnya. Maharnya ya Allah surga. Jadi Allah Ta'ala nang lebih larang lagi daripada surga. Jadi Nabi Adam ya Allah, adakah lagi nang lebih larang daripada surga? Ada lagi Allah salawat lawan Nabi Muhammad. Jadi maharnya Nabi Adam kawin dengan Siti Hawa, salawat lawan Nabi Muhammad. Salat. Nah, kemudian pulang adab yang keenam. Kemudian masuk ke dalam tahlil dengan hadir hati, dengan makna la ilaha illallah serta qasad Quran, niat Al-Quran. Bagi tiada janabat, bagi nang kada haid niat membaca Quran supaya pahalanya lebih banyak ya. Nah, jadi ajar masuk kepada tahlil dengan hadir hati. Makanya inilah kita di mana aja rajin sebelum kita memulai zikir tahlil, pasti sebelumnya afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah ya. Kenapa yuk diawali dengan afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah? Nah, afdalul zikri, sepaling afdol zikir artinya sepaling banyak pahala zikir. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Nah, kayak apa caranya supaya zikir kita itu sepaling ganal pahala, sepaling afdol? Caranya satu ialah fa'lam.
Cara yang kedua, annahu la ilaha illallah. Inilah kalimat afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Ini adalah gabungan Quran dengan hadis. Nah, gabungan Quran dengan hadis. Bahasa balaghah ngarannya iktibas. Digabung. Kenapa jadi digabung? Supaya kita di ketika berzikir beradab. Ini kan nilah ya kanya hadis saja ini di hadis fa'lam annahunya ini kada dibuat, kada tabuat. Di hadis Nabi afdhalul dzikri la ilaha illallah. Ya kanya kalimatnya afdhalul dzikri la ilaha illallah aja berarti makai hadis ngarannya. Atau umpamanya selain itu afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah, itu hadis. Nah, adapun nang fa'lam annahu la ilaha illallah ini Quran. Makanya inilah pian buka di dalam surah Muhammad. Nah, surah Muhammad ayat 19 ini kalimatnya fa'lam annahu la ilaha illallah. Afdhalul zikrinya kadada. Afdhalul zikri ini hadis. Ya ke hadis. Jadi afdhalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah ini adalah gabungan Quran dengan hadis. Gabungan Quran dengan hadis. Kayak apa cara supaya zikir kita itu sepaling afdol, sepaling ganal pahala? Satu adalah fa'lam. Nah, kalimat i'lam di sini ini di dalam nahwu ngarannya af'alul qulub. Af'alul qulub, perbuatan hati. Gawian hati. Makanya maknanya di sini i'lam di sini yakinkanlah. Sepaling afdol zikir yakinkanlah olehmu bahwasanya itu adalah la ilaha illallah. Yakin itu gawian hati kalau. Yakin itu gawian hati kalau. Nah, dengan adanya kalimat i'lam di sini ini adalah perintah supaya zikir kita, perintah zikir mulut plus hati. Nah, lamunnya zikir mulut aja, muntung aja, hati mahayabang, itu kada afdhalul zikri. Belum zikir yang paling afdol, belum. Jadi dengaran zikir yang paling afdol itu satu, zikir dengan muntung berzikir la ilaha illallah, di hati meresapi makna la ilaha illallah. Makna la ilaha illallah. Nah, kemudian yang kedua, fa'lam annahu la ilaha illallah ini adalah Quran. Nah, Quran di surah Muhammad ayat 19. Berarti kita disuruh di ketika kita membaca zikir la ilaha illallah niat membaca Al-Quran. Ini bagi nang kada haid. Nah, adapun pian umpamanya haid, ini pian niatnya niat zikir aja. Pian membaca qul huwallahu ahad, pian membaca la ilaha illallah, itu niat zikir bagi perempuan nang haid boleh. Tetapi niat membaca Quran kada boleh. Qul huwallahu ahad Quran, la ilaha illallah Quran juga sama dia Quran. Cuman lamunnya pian haid jangan niat Quran, niat zikir aja. Lamunnya pian kada haid, pian niat membaca Quran. Kenapa gerang? Mengganali pahala. Inya inilah lamunnya kita membaca la ilaha illallah aja. Nah, la ilaha illallah lamunnya kita kada beniat, ini satu kalimat balasannya 10 pahala. Ini lamunnya kada beniat. Cuman inilah lamunnya pian beniat. Nah, lamunnya pian niat membaca Quran. Nah, niat membaca Quran. Ini lamunnya pian kada baudu. Nah, lamunnya pian kada baudu, ini satu huruf. Nah, satu huruf ini balasannya 10 pahala. Satu hurufnya lah, ini kan satu kalimat. Satu kalimat la ilaha illallah. Nah, lamunnya pian baudu, maka satu hurufnya
Ini pahalanya 25 pahala. Nah, lamunnya di Quran itu dibawa ke sembahyang ganal lagi wian. Canilah lamunnya pian kada beniat sebuting la ilaha illallah 10 pahala, la ilaha illallah 10, la ilaha illallah 10 pahala. Tapi lamunnya pian niat membaca Al-Qur'an, lamunnya pian dalam keadaan kada wudu, maka satu hurufnya la ilaha illallah, satu hurufnya 10. Nah, kita hitung la ilaha illallah ini berapa huruf? Nah, ini 2, la 2, lam alif 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lam alif, 7, 8, 9 lam sebuting 10, lam kedua 11, anyar ha 12. Nah, berarti kalimat la ilaha illallah ini ada 12 huruf. Calamunya kita kada wudu membaca la ilaha illallah, berarti kan sebuting hurufnya 10 pahala. 10 dikali 12 120. Nah, 120 pahala sebuting kalimat la ilaha illallah. Nah, lamunnya kita wudu berarti 25 dikali 12. 25 dikali 12 berapa? Hah? 300. Nah, 300 pahala. Pian behigaan aja duduk betatai duduk sama tiap pada la ilaha illallah, baimbai pada la ilaha illallah, cuman seikung kada beniat, seikung beniat Quran, seikung mendapat satu kalimat 10 aja, sedangkan kawannya dihiga satu kalimat la ilaha illallah 300 pahala, la ilaha illallah 300, la ilaha illallah 300 ganal kada. Nah, lamunnya pian kawa melaksanakan satu, pian berzikirnya dengan mulut dan hati, meresapi makna la ilaha illallah. Makanya kita berzikir tadi, julun nang 100 yang pertama ma'bud julun. Artinya kan la ma'buda illallah. Jadi muntung la ilaha illallah di hati, la ma'buda illallah, la ma'buda illallah, tidak ada nang disembah kecuali Allah. Julun maujud, artinya la maujuda illallah, tidak ada nang ada sebenarnya kecuali Allah. Jadi ketika kita mengucapkan la maujuda illallah di hati, maka jangan sampai berpikiran nang ke lain, pikirkan Allah Ta'ala aja sebuting, hilang akan dunia seberataan. Kemudian pulang julun, apa pulang semuanya? Hah? Maksud ya, maksud itu artinya nang diunting. Apa yang kita unting lawan Allah Ta'ala? Ridhonya Allah Ta'ala, rahmatnya Allah Ta'ala. Rahmat Allah Ta'ala itu ya surga. Jadi nang kita unting ialah surganya Allah Ta'ala. Yang kedua itu pulang, yang kita unting satu ridho, yang kedua rahmat adalah surga, yang ketiga adalah ampunan Allah Ta'ala. Apa ampunan Allah Ta'ala? Lamunnya kita dapat ini, artinya kita diselamatkan Allah Ta'ala daripada api neraka, karena kita diampuni. Nah, meresapi makna la ilaha illallah. Nah, lamunnya kawa nang kaya ini, muntung berzikir, hati berzikir, disertai dengan niat membaca Al-Quran, inilah nang dimaksud dengan afdolul zikri. Afdol ini artinya aktsaru thawaban indallah, sepaling ganal pahala di sisi Allah. Berarti lamunya kita berzikir kada makai nang 2 buting neneh, itu ngarannya belum afdolul zikri ngarannya. Pahamlah sudah, nyaman aja lah memaham. Nah, berarti zikir itu terbagi 2. Nah, zikir ini terbagi 2. Yang pertama ngarannya zikir hasanat. Nah, zikir hasanat. Nah, zikir hasanah ya, nah, zikir hasanah. Yang kedua ngarannya zikir thariqat. Nah, adapun zikir hasanat ini mulut aja berzikir. Nah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nasi sup pinanya nih. Lain jer kawan lekatan.
muntung berzikir hati ke lain. Nah, adapun zikir tariqat ini ialah zikir mulut plus hati. Nah, meresapi makna la ilaha illallah. Nah, makanya inilah yang menghasilkan asror, yang menghasilkan buah daripada zikir itu adalah zikir tariqat. Lamunnya zikir hasanat pian ulihi pahala aja. Nah, pahala aja. Adapun lamunnya pian menggawi zikir tariqat, maka 5 nang pian dapat. Nah, yang pertama pian dapat pahala. Dapat pahala. Yang kedua, dengan pian zikir tariqat ini ialah bersih dan terang hati. Nah, lamunnya hati kita sudah bersih dan terang, maka memancar-mancarlah sir daripada tahlil yang kita baca. Apa buahnya? Nah, lamunnya kawa sudah nang kayak ini, hati kita bersih, hati kita terang, maka nilai lebihnya satu, kita akan diberi Allah Ta'ala ma'rifat. Ma'rifat kepada Allah Ta'ala, kenal bujur lawan Allah Ta'ala. Yang kedua, diberi Allah Ta'ala ahwal, hal. Yang ketiga, diberi Allah Ta'ala karomat. Bakaramat jadi wali sudah. Berarti ini zikir tariqat lah amalan supaya kita hendak menjadi wali Allah Ta'ala. Nah, ini amalannya. Jadi lamunnya kita mengamalkan zikir tariqat, satu dapat pahala, yang kedua bersih hati dan terang hati. Lamunnya sudah bersih terang hati, diberi Allah Ta'ala kena ma'rifat, ahwal dan karomat. Ya nang jurang bakaramat, mengaramat jurang. Nah, berarti afdol mana yo zikir hasanat dengan zikir tariqat? Jelas zikir tariqat lah yang paling afdol. Nah, kemudian pulang adab selanjutnya. Yang ketujuh, membacanya jangan terlalu cepat, apalagi sampai berkurang lafaznya. Jadi jangan sampai liwar cepatnya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Bangun mayat pada karanda. Dadahil je mayat. Apa artinya pahalanya kada sampai ya kah? Empote saya si mayat. Nah, kemudian adab yang ke-8, kalimat la di kepala dan kalimat ilaha di antara dua belikat. Di sini di antara dua belikat. Kalimat la di kepala berarti kita menyebut la ilaha, la-nya itu ke atas. La ilahanya turun ke bawah, ilaha di tengah. Kemudian dan kalimat illallah di dada kiri, hantam ke hati. Nah, jadi cara yang pertama, la ke atas, ke kepala, begitu ilahanya turun, ilaha, illallahnya hantam ke hati, illallah. Ini cara yang pertama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ke kepala, ilaha turun di tengah-tengah, begitu illallahnya hantamakan ke dalam hati, sambil hati meresapi makna la ilaha illallah, dihantamakan lah. Nah, illallah, orang rajin nebak kajutan pas kalimat illallahnya itu dikajut, la ilaha illallah dihantamakan, hantamakan ke hati. Kemudian ada juga cara yang lain daripada itu. Dan di antara ulama menjadikan la ilaha illallah seperti lam alif yang berabah lafaz Allah tetapi masuk ke dalam hati. Jadi sepali inilah ulama mengajarkan caranya nang kaya lam alif berabah ya Pak. Nah, jadi inilah lamnya nengki nah. Lamnya ke sebelah kanan cuman arah ke bawah, la ilahanya ke atas, ilaha hantamakan pulang ke dalam hati, illallah. Nah gitu nah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jadi nak kayak kita nah. Nah, ini cara yang kedua. Cara yang kedua. Lemnya ranai ya Bang Guru Jar. Kenapa ya juga ranai? Cuman inilah kenapa yuk jadi kita disuruh bergerak supaya kita ini terumpat hati kita ini nah asik dengan zikir, asik lawan Tuhan. Makanya Imam Hasan al-Basri di ketika awal-awal bidayah Sidin di ketika berzikir itu asik bergerak tuh Bang. Nah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cuman setelah nihayah Sidin kada bergerak lagi ranai. Jadi ditakuni oleh murid, guru, pian dulu pian lemunya berzikir pian asik bergerak nang gitu nah. Cuman ini apa pian kada sing gerakan lagi ranai. Hiih Sidin dahulu waktu awal-awal aku Sidin nah, jadi awakku bergerak supaya hatiku ini menggiring asik lawan Tuhan. Cuman saat ini alhamdulillah hatiku sudah asik lawan Tuhan sehingga sekalipun awakku kada bergerak hatiku sudah asik lawan Tuhan Sidin. Nah, jadi kita ini bagusnya itu bergerak karena kita belum asik lagi hati kita lawan Tuhan. Sama aja kayak tahiyat kenapa jadi bergerak itu nah. Lamanya kita Imam Syafi'i kan sekali gerak aja asyhadu alla ilaha illallah. Sekali gerak aja pas kalimat illallah berterusan sampai salam. Ingat akan sampai salam lah. Jangan diturunkan sebelum salam. Diturunkan ada nang sepalin nang langsung tangannya diberi ke kanang gini nah. Jangan. Kita Imam Syafi'i bertarusan sampai salam, sampai salam. Ada juga biarlah Imam Abu Hanifah. Lamunya Imam Abu Hanifah itu Sidin mengangkatnya itu sekali aja begitu turun. Apabila mengangkatnya yaitu di kalimat ilaha. Nah, la ilaha mengangkat begitu illallahnya turun dan sepanjangan turun kada berangkatan lagi sampai salam. Itu mazhab Abu Hanifah. Lamunya mazhab Imam Ahmad bin Hambal itu setiap ada kalimat Allah itu pasti berangkat. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Nah Allahnya adalah lillah. Begitu pulang turun pulang assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Berangkat pulang turun pulang. Pokoknya setiap ada kalimat Allah naik. Nah adapun mazhab Maliki itu bergeraknya gini nah kiri kanan. Nah kiri kanan. Nah ini ilmunya pian kena umroh nila atau bahaji ada kawan dihigan aja lah. Ini jangan ditangkap tangan Sidin. Ya kah? Itu mazhab orang itu tuh. Mazhab orang. Jangan bina ditangkap-tangkap. Nah, kenapa gerang jadi kita disuruh menggerakkan awak, harik qalbak, liyadzukur rabbak. Nih, gerakkan hati engkau supaya engkau mudah mengingat Allah Ta'ala. Makanya kita disuruh bergerak. Nah kemudian yang ke-9 adalah berdoa. Nah ajar berdoa. Makanya inilah ada sebagian daripada amalan anak cucu Datuk Kalampayan. Nang mana mereka itu di ketika tuntung berzikir, baik itu tarikot samaniyah kah atau zikir 7 laksanang kayak ini kah, mereka itu tuntung zikir, mereka itu mengumpulkan liur seorang tuh lain dahak lah lain liur. Nah liur begitu ditaguk dengan niatan di ketika menangguk itu mudahan dibersihakan Allah Ta'ala hati, mudahan diisi Allah Ta'ala dengan berbagai macam ilmu-ilmu dan sifat-sifat yang terpuji. Inilah diantara buah zikir torikot itu ialah diantaranya lemunya bersih benar sudah hati akan diberi Allah Ta'ala ilmu termasuk ilmu laduni. Ilmu laduni mudahan kita diberi Allah Ta'ala. Ya, mudah-mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rencak berumrah bahaji, dikabulkan segala hajat dunia maupun hajat akhirat, dimudahkan Allah Ta'ala untuk berhaji dan berumrah berkali-kali. Allah jadikan anak cucu kita sampai hari kiamat solehin dan solehat, menjadi orang-orang yang berbakti kepada kita, berbakti kepada Allah Ta'ala, kepada baginda Rasulullah, menjadi orang ahli ibadat dan bertakwa, menjadi orang-orang yang berilmu dan bermanfaat, dan Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah.
khatimah, membawa iman sempurna, Islam sempurna, akhir kalam mengucap la ilaha illallah, masuk syurga bi ghairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah dan wali-wali Allah taala. Ala hadhihi niyyat wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.